Okay, אונז האלט מיר דף י ג עמוד ב', און בערך 10 שורות פון אונטן. אמר רב מרי אף אנן נמי תנינא. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor רב שיע היים, לעילוי נשמת זיין מאמע, מרת מרים בת רבי יונה הלוי. So, אונז האבן געלערנט נעכטן צוויי אמוראים, רבי יהודה בריה דרבי חייא און רבי יהושע בן לוי האבן ביידע געזאגט, ווען מען טונקט איין די פינגער ביי א חטאת פנימי אין די בלוט, קען מען דעמאלסט אויך מפגל זיין. Even though די עבודה איז נישט שייך ביי א שלמים, און די שלמים איז דער מלמד, די מקור צו דיני פיגול, מיט דעם אלעם, היות ס'איז א עבודה וואס איז מעכב ביי חטאת פנימי, קען מען מפגל זיין ביי דעם. די fact אז ס'איז מעכב איז enough to give it the power אז מ'קען מפגל זיין. אמר רב מרי, אף אנן נמי תנינא, אונז האבן אזוי געלערנט אין א משנה מסכת מנחות. די משנה זאגט, זה הכלל, דער כלל ביי א קרבן מנחה איז, כל הקומץ, יעדע קומץ פון די מנחה, ונותן בכלי, מען לייגט אריין די קומץ אין די כלי שרת, והמוליך, מען נעמט די מנחה, די קמיצה, צו די מזבח, והמקטיר, דער וואס איז מקריב אויפן מזבח, ער at any point אין די עבודה, האט ער געטראכט צו עסן א זאך וואס איז די דרך צו עסן, אדער מקטיר צו זיין א זאך וואס די דרך איז מקטיר צו זיין חוץ לזמנו, איז עס פיגול און מ'איז חייב כרת. זאגט רב מרי ווייטער. וויאזוי קען מען ארויסלערנען פון דער משנה? הו גייט אריין אין מויל, יא. וויאזוי קען מען ארויסלערנען פון דער משנה אז ס'ארבעט פיגול ווען מ'טונקט איין די פינגער? די דין פון די משנה אז ס'האט א דין תורת פיגול ביי מנחה לערן איך ארויס פון די היקש פון א מנחה צו ווען מ'שחט א בהמה. So די עבודות זענען parallel צו די שיטה פון א בהמה, so whenever פיגול קען ארבעטן ביי א בהמה צו רוען די קרבן, קען עס ארבעטן ביי קמיצה as well. So בשלמא קומץ היינו שוחט, דער parallel, די שחיטה נעמט ארויס די בלוט פון די בהמה, מען נעמט די בלוט מען גייט עס לייגן אויפן מזבח, די זעלבע זאך קמיצה נעמט ארויס די חלק פון די גבוה און מען לאזט איבער די rest מען זאל עס קענען עסן פאר די הדיוט, און די חלק הגבוה גייט מען לייגן אויפן מזבח, so שחיטה קמיצה are the same. מוליך, מען נעמט די קומץ פון די מנחה, היינו מוליך, מען נעמט די בלוט צו די בהמה פון צו די מזבח, און מקטיר, מען דעמפט, מען קאכט די קומץ פון די מנחה, נמי היינו זורק, אזוי ווי מען לייגט די, מען שפריצט די בלוט אויף די מזבח פון די בהמה. אבער אלא נותן בכלי, אריינצולייגן די קומץ אין א כלי שרת, מאי ניהו, וועלכע עבודה does that represent ווען מען compare ט עס צו א בהמה, צו די שחיטה פון א בהמה? אילימא דדמיא לקבלה עס וועלן זאגן אזוי ווי מען איז מקבל די בלוט פון די פון די בהמה וואס מען האט גע'שחט'ן אין א כלי, מי דמי, what are you comparing? התם ממילא, ווען מען רעדט וועגן קבלת הדם פון א בהמה, די gravity sucks out די בלוט פון די בהמה, ס'גייט אריין אין די כלי פון זיך אליינס אן human interaction at all. אבער הכא ווען מען לייגט עס אריין די קומץ, די קמיצה פון די מנחה אריין אין א כלי, איהו קא שקיל ורמי, דער כהן נעמט עס physically און ער לייגט עס אריין אין א כלי, אויב אזוי you can't compare it one to the other. אלא נאר וואס דען, די reason פארוואס אריינלייגן א קומץ אין א כלי איז considered א עבודה אז מען זאל קענען מפגל זיין, כיוון דלא סגי דלא יהיב, ס'איז א זאך וואס מען קען נישט אן דעם, אן אריינלייגן די קומץ אין א כלי שרת גייט די מנחה נישט זיין כשר, אויב אזוי די פאקט אז אן דעם עט עס נישט זיין כשר, על כרחו עבודה חשיבה איטס considered א גוטע ערנסטע עבודה, ממילא גייט מחשבת חוץ ארבעטן אז אויב האסט אינזין געהאט מפגל צו זיין it's gonna do the damage. So אויב אזוי even though א נתינת הקומץ בכלי איז נישט אינגאנצן דומה צו מקבל זיין די דם דם ביי א זבח פון א בהמה, אבער היות ס'איז similar צו דעם אז אן דעם גייט די קרבן נישט זיין כשר, גיי איך עס consider זיין consider ן אזוי ווי א ערנסטע עבודה אז פיגול זאל קענען ארבעטן. פירט אויס רב מרי זיין ראיה, הכא נמי, לגבי איינטונקן די פינגער ביי א חטאת פנימי, כיוון דלא סגי דלא עביד לה, since there is no choice, אויב ער גייט עס נישט טוהן, נישט טוהן גייט די קרבן נישט זיין כשר, על כרחי, היינו הולכה, I have no choice but to say איך גיי דאס consider ן א חלק פון די עבודה פון הולכה, אפילו ארויפלייגן די בלוט אויף די פינגער איז א צורך פאר די מזבח, ממילא גייט א מחשבת פיגול קענען פסל'ן ביי א חטאת פנימי, פארוואס? ווייל אן דעם וואלט עס נישט געארבעט. So לכאורה דאס איז די ראיה. זאגט מיר אלוהים, ס'איז נישט קיין ראיה. לעולם נעם עס אריין לאמיך זאגן די דומה לקבלה. לייגן די קומץ אין א כלי שרת איז similar צו ממש מקבל זיין די דם פון א בהמה, און ממילא גיי איך ארויסלערנען פון דארטן די פיגול פון די עצם היקש פון מנחות צו זבחים. Just like מ'איז מרבה א קמיצת המנחה צו די שחיטה, די נעמען די קומץ און מקטיר זיין, similar צו נעמען די בלוט און שפריצן. איי, די קאמערס קלערט א קשיא, they're very different, ווייל הכא ממילא ביי די דם הבהמה רינט עס אליינס, התם איהו קא שקיל ויהיב ביי די קמיצה דארף די כהן עס טוהן, that's not a problem, פארוואס? כיוון דאידי ואידי סיי ביי די בהמה סיי ביי די מנחה מתן כלי שרת היא איז לייגט מען עס אריין אין א כלי שרת, איז מה לי ממילא מה לי קא שקיל ויהיב, וואס גייט מען אן מיט automatic by gravity אדער ער נעמט עס יא מען למעשה מען לייגט עס אריין אין א כלי שרת איז עס considered די זעלבע זאך. אויב אזוי קען איך שוין נישט ברענגן קיין ראיה אז מ'איז מרבה לגבי מחשבת פיגול יעדע עבודה וואס די קרבן אן דעם וואלט נישט געווען כשר, אזוי ווי איינטונקען די פינגער ביי חטאת פנימי. So רב מרי האלט, ער האט געברענגט א ראיה אז טבילת אצבע ביי חטאת פנימי איז considered הולכה, ממילא since it's considered הולכה קען פיגול זיין damage און קאליע מאכן די קרבן. זאגט די גמרא, לימא כתנאי, קען זיין די שאלה איז actually א מחלוקת פון תנאים. דתני חדא, אונז האבן געלערנט איין ברייתא, זאגט טבילת אצבע, איינטונקען די פינגער מיט א מחשבת פון חוץ לזמנו, אז ער גייט נישט עסן אין די ריכטיגע צייט, איז די הלכה מפגלת בחטאת, ביי חטאת פנימית קען עס מאכן פיגול. It works, it does damage. ותניא אידך אונז האבן געלערנט אין א צווייטע ברייתא, איינטונקען די פינגער לא מפגלת, קען נישט קאליע מאכן פון חוץ לזמנו, ולא מתפגלת, אזוי אויך קען ער נישט זיין קיין מחשבת פיגול, אויב בשעת די שחיטה לאמיר זאגן, אדער any אנדערע עבודה, קבלה, טראכט ער אז ער גייט איינטונקען די פינגער אין די בלוט חוץ לזמנו, גייט עס נישט ווערן פסול פון דעם. מאי לאו תנאי, לכאורה דאס אז צוויי תנאים זאגן די זעלבע די זעלבע איינטונקען די פינגער, איינער זאגט אז ס'איז מפגל, איינער זאגט ס'איז נישט מפגל, האבן א מחלוקת פון תנאים. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה דאס איז די מחלוקת התנאים, ווייל איך קען דיר זאגן הא די ערשטע ברייתא גייט אזוי ווי רבנן וואס זיי האלטן געהאלטן די משנה אז פיגול איז does damage ביי הולכה, הא די צווייטע ברייתא גייט אזוי ווי ר' שמעון וואס האלט מחשבת פיגול קען נישט קאליע מאכן ביי הולכה, ממילא האלט די ברייתא אז איינטונקען די פינגער איז considered הולכה אבער מיט דעם אלעם גייט נישט קאליע מאכן דארטן קיין פיגול ווייל ר' שמעון האלט אז מחשבת פיגול קען נישט זיין קיין damage ביי הולכה. זאגט די גמרא, אי ר' שמעון, אויב ס'גייט אזוי ווי ר' שמעון, מאי איריא טבילת אצבע, פארוואס האט ער אנגעכאפט די משל פון איינטונקען א פינגער? הא אמר ר' שמעון האלט, י ד עמוד א', כל שאינו על מזבח החיצון כשלמים, יעדע זאך וואס מ'איז נישט מקריב, מ'לייגט נישט זיין בלוט אויף די מזבח החיצון אזוי ווי א שלמים, וואס אונז ווייסט מען שוין אז די מקור פון אלע דיני פיגול לערנט מען ארויס פון שלמים, אין בו משום פיגול, קען נישט זיין די דין פיגול אז מ'זאל זיין חייב כרת אויב מ'האט עס געגעסן. סאו לויט ר' שמעון די דין פיגול ביי חטאת פנימי האט נישט קיין שייכות צו א עבודה, ווייל מען לייגט נישט די בלוט אויף די מזבח החיצון נאר מען לייגט די בלוט אין די היכל בלבד, ס'הייסט דאך א חטאת הפנימי. און די ברייתא איז משמע ווען איז טבילת אצבע, די ברייתא איז משמע אז דווקא טבילת אצבע איז נישטא קיין ביי חטאת פנימי קיין פיגול, אבער ביי די אנדערע עבודות איז יא דא פיגול. אויב אזוי מוז נישט די ברייתא דווקא שטימען לויט ר' שמעון. אלא זאגט די גמרא הא והא רבנן, ביידע ברייתות גייען גיין אזוי ווי די חכמים וואס זיי האלטן אז ס'דא א דין פיגול ביי חטאת פנימי און ס'דא א דין פיגול ביי עבודת הולכה, אבער ולא קשיא ס'איז נישט קיין סתירה, די ערשטע ברייתא זאגט אז ס'דא פיגול ווען מ'טונקט איין די פינגער ביי א חטאת, די צווייטע זאגט ס'איז נישט קיין פיגול, כאן די צווייטע ברייתא רעדט זיך בחטאות כאן די צווייטע ברייתא רעדט זיך ביי חטאות החיצונית וואס דארט שטייט נישט די ווארט וטבל. און ממילא since ס'שטייט נישט די ווארט וטבל, איז איינטונקען די פינגער הייסט נישט קיין עבודה חשיבה. כאן, די ערשטע ברייתא רעדט זיך בחטאות הפנימיות וואס דארט שטייט בפירוש אין פסוק וטבל הכהן את אצבעו בדם והזה, און ממילא איז עס considered איינטונקען די פינגער די פינגער א real עבודה, since ס'שטייט אין פסוק וטבל, דאס מאכט עס א שטארקע עבודה. פרעגט די גמרא חטאות החיצונית פשיטא, אוודאי ס'איז א דבר פשוט אז ס'ארבעט נישט קיין פיגול דארט ווען מ'טונקט איין די פינגער ביי די חטאות החיצונית, ווייל כתיב בהו וטבל, למעשה שטייט נישט אין די תורה דארטן וטבל, איז זיכער אז איינטונקען די פינגער איז נישט considered א עבודה, פארוואס דארף די ברייתא מיר לאזן הערן די חידוש, ס'איז א פשוטע זאך אז עס שטייט נישט די ווארט וטבל, אוודאי קען עס נישט קאליע מאכן. זאגט די גמרא איצטריך, איך דארף עס נאך אלץ האבן, די ברייתא דארף מיך לאזן הערן די הלכה, ווייל סלקא דעתך אמינא, איך וואלט געוואלט מיינען, הואיל וכתיב ולקח הכהן מדם החטאת באצבעו ונתן, ס'שטייט אז ער גייט נעמען זיין פינגער פון די איינטונקען אין די בלוט, עס איז משמע ארויפלייגן אויף די בלוט פון א כהן זאל זיין, ווער גייט עס טון? ווער גייט עס ארויפלייגן אויף די פינגער? דער כהן אליינס, ער אליינס גייט עס טון. יעצט, ואי אתא קוף, interesting משל, אויב גייט קומען א monkey, רמי להו איידיה און גייט ארויפלייגן די בלוט אויף די פינגער פון די כהן, בעי למשקל זימנא אחריתי, it's not gonna be counted, ער גייט עס דארפן איבערטון, it's not considered done. So חוץ פון דעם, פון די ווארט ולקח מיינט מקבל זיין די בלוט, זאג איך באצבעו אז ער דארף עס טון דורך די כהן אליינס, ער דארף עס טון ווי אזוי דורך איינטונקען די פינגער, ווען ס'וואלט געשטאנען וטבל אזוי ווי היות ס'שטייט באצבעו איז כאילו ס'וואלט געשטאנען וטבל, even though ס'שטייט נישט בפירוש וטבל איז כאילו ס'וואלט געשטאנען וטבל. שטעל דיך פאר ראובן זאגט פאר ער invite זיין חבר צו קומען קיין ארץ ישראל, ראובן invite שמעון צו קומען קיין ארץ ישראל, וואס מיינט דאס? וויאזוי גייט ער קומען? ער גייט walk ן? ער גייט שווימען? וואס גייט ער טון? ער גייט פארן אויף א airplane, ס'איז נישטא קיין אנדערע וועג, so זאלסט ארויפלייגן אויף דיין פינגער, דאס מיינט ס'איז אזוי ווי דו זאגסט וטבל זאלסט עס טובל'ן, there's no other way to do it, there's no other way to put the blood אויף די פינגער, איז כאילו ס'וואלט געשטאנען וטבל, און ס'דארף נישט שטיין די ווארט וטבל אליינס, היות ס'שטייט נישט די ווארט ולקח, וואס איז. כאילו מ'רעדט וועגן איינטונקען די פינגער כמאן דכתיב וטבל דמי, איז כאילו ס'וואלט געשטאנען וטבל, even though ס'שטייט נישט directly, it's like indirectly saying זאלסט עס טובל'ען, קא משמע לן לאט מיך די ברייתא הערן, להכי לא כתיב וטבל, פארדעם האט מען נישט געשריבן וטבל נאר ס'שטייט ולקח, וואס די עיקר משמעות מיינט קבלה און איך הייס דרש'נען, ס'מיינט אזוי ווי איינטונקען די פינגער, אז וואס מיינט דאס אז די כהן אליינס זאל איינטונקען די פינגער, דמשמע הכי ומשמע הכי, מצד אחד זאג איך פון דעם וואס שטייט ולקח באצבעו, מיינט אז דער כהן זאל נעמען זיין פינגער אין די בלוט נישט ס'זאל קומען automatically נישט מיט א monkey, מצד. שני, פון דעם וואס די תורה האט נישט גערעכנט, איז נישט געווען גענוג וויכטיג אז מ'זאל עס ארויסשרייבן בפירוש וטבל, מיינט אז מ'גייט נישט קענען קאליע מאכן דורך א מחשבת פיגול. קומט אויס לויט די מסקנא, איינטונקען די פינגער פון א חטאת פנימי, היות עס שטייט בפירוש אין די פסוק מ'דארף עס איינטונקען, איז עס א עבודה חשובה און ממילא גייט פיגול קאליע מאכן, מה שאין כן בחטאת חיצונה, היות עס שטייט נישט בפירוש, אויב אזוי הייסט עס נישט קיין טבילת האצבע אזוי ווי א חשוב'ע עבודה, און ממילא קען מען נישט מפגל זיין. אין די תקופה פון די ראשונים, there was א זמן that was known as ארבע השבויים, די פיר געפאנגענע. ס'איז געווען פיר פון חכמי ישראל וואס זענען געפארן אויף א שיף פאר הכנסת כלה, מען האט זיי געפאנגען דורך די שיף פלאטע, דורך די pirates, אראבער וואס זענען דעמאלטס געווען אין קאנטראל אין שפאניע, און די אייבערשטער האט צוגעפירט אז מען האט זיי פארקויפט צו פיר אנדערע מדינות, פאר עבדים, מען האט זיי אויסגעלייזט דארטן, די אידישע געמיינדעס האבן זיי דארטן אויסגעלייזט, עס איז געווען די רפואה פאר די מכה, ווייל די תורה אין בבל איז געווארן שוואכער און שוואכער און שוואכער, דורך דעם וואס זיי זענען געווען אין פיר אנדערע מדינות, האט מען פארשפרייט די תורה אויף די, עס איז געבליבן א קיום פון די תורה הקדושה. איז איינער פון די פיר האט געהייסן ר' שמריה בן אלחנן, אים האט מען אויסגעלייזט אין אלכסנדריה פון מצרים, ער איז געווארן ראש ישיבה דארטן. דער צווייטער האט געהייסן רבינו יחושאל, ער איז געווען דער טאטע פון רבינו חננאל, און ער איז אויסגעלייזט געווארן אין אפריקע און האט דארטן אויפגעשטעלט א ישיבה. דער דריטער האט געהייסן רבינו משה בן חנוך, מען האט אים אויסגעליינט אין קארדאווע, קארדאווע איז אין ספעין, און קיינער האט נישט געוואוסט אז ער איז א חשוב'ער איד, ער האט זיך נישט אהערגעשטעלט אלס א חשוב'ער איד, ער האט געאקט ווי א זייער פשוט'ער איד, מען האט אים געגעבן די דזשאב צו זיין שמש אין בית מדרש. ערלעדיגט. די פערדע ווייסט מען נישט ווער עס איז געווען, it's not known. אין קארדאווע איז די קהילה צוזאמגעקומען צו הערן א דרשה פון די דיין ער געהייסן ר' נתן. האט אמאל גערעדט א סדר פון די עבודה פון יום כיפור ממש ווי מען האלט יעצט, און ער האט געזאגט ס'איז דא א תוספתא אז ווען די כהן גדול האט געשפריצט די בלוט ביי אין די קודש קדשים שטייט על כל הזויה טבילה, פאר יעדע שפריץ איז געווען א טבילה. האט ר' נתן געזאגט אז יעדע מאל פאר די כהן האט געשפריצט זיין פינגער אויף די קודש קדשים האט ער זיך גע'טובל'ט נאכאמאל על כל הזויה טבילה. ר' משה איז דארט געזעצן, אזוי ווי א פשוט'ע איד, די שמש פון בית מדרש, און ער זאגט גראדע, די שמש פון בית מדרש אין בעלז בית מדרש אין וויליאמסבורג איז געווען ר' שלמה הכהן גראס, דער גרויסער בעלזער דיין, דער main דיין פון בארא פארק, ער האט אנגעהויבן זיין career, ער האט געדארפט צאלן די bills, איז געווען שמש אין בית מדרש, געלערנט יומם ולילה, און אזוי איז ער געווארן די אפיציעלע main רב פון בעלז אין בארא פארק, so די שמש איז נישט אזא low זאך, אבער על כל פנים איז דאך ר' משה דארטן געזעצן, און ער האט געפרעגט א קשיא, אויב יעדע מאל האט מען זיך גע'טובל'ט פאר יעדע שפריץ, קומט אויס. במשך יום כיפור האט מען זיך גע'טובל'ט multiple multiple times. אונז ווייסט מען וויפיל מאל האט זיך די כהן גדול גע'טובל'ט יום כיפור? פינף מאל. צען מאל האט קידוש ידיים ורגליים, פינף מאל. so וויאזוי קען זיין על כל הזויה טבילה? it doesn't make sense אז דאס מיינט זיך טובל'ן. האט האט ער, I don't know, but טאמער דו ווייסט א תירוץ זאג דו. אזוי האט ר' נתן אים געזאגט. האט ער געזאגט אז based אויף די גמרא, אויף יעדע זריקה דארף מען איינטונקען די פינגער separately אין די בלוט. קענסט נישט נעמען איין שפריץ, נאך א שפריץ, נאך א שפריץ אן אריינלייגן די פינגער נאכאמאל. על כל הזויה, יעדע מאל דו שפריצט די בלוט, זאלסטו איינטונקען די פינגער. און די עולם איז מורא'דיג נתפעל געווארן, ס'איז געווארן א רעש, מען האט געפרעגט קשיות וואס האט זיך אנגעזאמעלט א לאנגע צייט, קיין וואס די רב האט נישט געוואוסט, די דיין האט נישט געוואוסט, און ער האט אלעס געענטפערט בטוב טעם ודעת. ס'איז געווען סוף שיעור, געווען עטליכע מענטשן וואס האבן דארטן געווארט, זיי האבן געהאט דין תורות, זיי האבן געווארט די רב זאל פסק'נען, און האט די רב געזאגט גיי צו דער ר' משה זאל ער פסק'נען, ער איז די רב, איך ווער די שמש, מ'איז flipping seats, און געטוישט. now ס'איז געווארן א גרויסע פאמפעראמפע, דער ר' משה איז געווארן דער רב, ס'איז געווען א די אויסגעלייזטע איד, די גוים האבן אויך אנגעהויבן רעדן דערוועגן, די pirates האבן געהערט דערפון, זענען זיי צוריק געקומען זאגן האלא we sold you this ר' משה פאר רעגולער citizen price, אונז דארפן האבן א rabbi price, אונז דארפן האבן אסאך מער, אונז דארפן האבן צוריק מער געלט, ס'איז געווארן א גאנצע שערוריה. און מ'איז געגאנגען צו די קעניג, מ'איז געגאנגען צום קעניג פון שפאניע, און געזאגט אז ס'איז א asset פאר די government אז ער זאל דא זיין אין די מדינה, ממילא make sure די pirates lay still, באדער נישט ריאן, און אזוי געווען, אבער דאס איז די על כל הזויה טבילה איז דא די מקור פון די מעשה. שוין, ס'איז געשטאנען ווייטער אין די משנה, רבי שמעון מכשיר, רבי שמעון איז מכשיר א קרבן וואס האט מ'האט געהאט א מחשבה שלא לשמו בהילוך בשעת'ן גיין, פארוואס? ער האט מסביר געווען זיין יסוד, היות פירן די בלוט איז א עבודה וואס איז נישט אלעמאל mandatory, ווייל אויב מ'גייט שעכטן לעבן די צד מזרח פון די מזבח איז נישט no reason צו פירן די בלוט, די קרבן גייט זיין כשר אן די הולכה. האלט רבי שמעון אפילו ביי א פלאץ ווען מען מוז עס פירן, מען דארף עס יא פירן, לאמיר זאגן מען האט געשחט'ן די קרבן זייער ווייט פון די מזבח, הייסט עס נישט קיין עבודה חשובה, אז ס'זאל ארבעטן א מחשבת פסול. אמר רבי שמעון בן לקיש, מודה רבי שמעון בהולכת חטאות הפנימיות, רבי שמעון איז מודה ביים מען פירט די בלוט פון די חטאות הפנימיות אז מחשבה פוסלת בי, אז מחשבה קען פסל'ן, הואיל ועבודה שאין יכול לבטלה, ס'איז א עבודה וואס מען קען נישט פסל'ן, וואס מען קען נישט cancel ען. היות די שחיטה איז mandatory אין די עזרה, די מתן דם איז mandatory אין די היכל, ממילא מוז די כהן אויך טון הולכת הדם. רש"י איז מסביר, די שחיטה, די שעכטן די חטאת הפנימיות איז געווען אין די עזרה, ווייל עס איז נישט קיין דרך ארץ צו שעכטן אין די היכל, so מען האט עס געטון אינדרויסן, so מען האט עס געמוזט אריינברענגען, אויב אזוי איז עס mandatory. פרעגט די גמרא, והאמר רבי שמעון, רבי שמעון האט געזאגט אין א משנה דף מ"ג עמוד א', כל שאינו על מזבח החיצון כשלמים, יעדער וואס מען לייגט נישט זיין בלוט אויף די מזבח החיצון אזוי ווי א שלמים וואס דאס איז די מקור פון דיני פיגול, אין חייבין עליו משום פיגול איז נישטא די דיני פיגול applicable. לויט ר' שמעון איז מחשבת פיגול ארבעט נישט ביי חטאת פנימי at all. לכאורה די זעלבע דין לגבי מחשבה שלא לשמה, ווייל לויט ר' שמעון גייט נישט ארבעט עס נישט העלפן צו פסל'ן ביי חטאת פנימי ביי קיין שום עבודה since ס'איז נישט mandatory. אמר רבי יוסי ברבי חנינא, even though רבי שמעון האלט אז מחשבת חוץ לזמנו פסל'ט נישט ביי חטאת הפנימי צו מאכן פיגול אז מ'זאל זיין חייב כרת אויף דעם, ס'איז דא צוויי מדריגות, ס'איז דא פיגול וואס איז דא כרת, און נאכדעם איז דא פסול וואס מ'דארף וואס didn't count. So even though ס'איז נישט דא די פיגול פון כרת, מודה היה לפסול אז ס'גייט פסל'ן די קרבן. So די ווערטער פון רבי שמעון אז it doesn't do severe damage איז לגבי פיגול, אבער נישט לגבי פסול. So מחשבת חוץ לזמנו גייט פסל'ן א חטאת פנימי, even though ס'מאכט נישט קיין פיגול, האלט רבי שמעון, איך האב א סברה דערפון, מקל וחומר. וואס איז די קל וחומר? ומה שלא לשמן שהוכשרו בשלמים. אלע זבחים, אלע קרבנות וואס מ'האט געשחט'ן שלא לשמם זענען כשר, אבער מיט דעם אלעם, there's exception to the rule. פסול בחטאת, ביי חטאת אפילו ביי חטאת הפנימי גייט עס נישט ארבעטן. חוץ לזמנו, שפוסל בשלמים וואס פסל'ט אפילו ביי שלמים, אינו דין שיפסל בחטאות, איז זיכער אז ס'דארף פסל'ן ביי חטאת הפנימית. על כל פנים, שיטת רבי שמעון איז אז פיגול ביי חטאת פנימית איז געזאגט געווארן דווקא לגבי פיגול. דאס וואס מ'זאגט אז פיגול ארבעט נישט ביי חטאת הפנימי איז דווקא לגבי די extreme חלק, די פיגול. אבער תורת פסול אז ס'זאל זיין פסול, אפילו א מחשבה שלא לשמה וועט אויכעט פסל'ן. האבן א יסוד. לויט ר' שמעון, מחשבת שלא בזמנו פסל'ט even though ס'איז נישט מפגל. זאגט די גמרא ואשכחן אונז האבן געטראפן א מקור אויף אז מחשבת חוץ לזמנו אז ס'פסל'ט ביי חטאת פנימי אפילו לויט ר' שמעון. אבער חוץ למקומו מנלן, וויאזוי ווייסט מען אז די מחשבה אז ער גייט עס עסן אינדרויסן פון פלאץ ביי חטאת הפנימי לויט ר' שמעון, even though ס'שטייט ביי שלמים און לשיטתו לערן איך נישט ארויס פון שלמים אויף אלע אנדערע קרבנות נאר אויף אזעלכע וואס מ'איז מקריב אויף די מזבח החיצון נישט אויף דעם חטאת הפנימי. So אי מחוץ לזמן עס וועלן זאגן מ'זאל עס ארויסלערנען פון א בנין אב, אזוי ווי מ'זעט לגבי א מחשבה וחוץ לזמנו פסל'ט ביי חטאת פנימי, אזוי אויך א מחשבה וחוץ למקומו זאל אויך פסל'ן, קען איך עס אפפרעגן, פארוואס? מה לחוץ לזמנו האט א צד חמור שכן כרת, דארט איז די עונש זייער זייער הארב, די איסור איז כרת ביי אלע קרבנות וואס איז דא פיגול איז דא כרת, מה שאין כן מחשבת חוץ למקומו וואס קען נישט צוקומען צו קיין כרת, אויב אזוי קען איך זאגן דווקא וועגן ס'האט א צד חמור, דעמאלס איז considered חוץ לזמנו גענוג צו פסל'ן א חטאת פנימי, קענסט עס נישט צוגלייכן צו מחשבת חוץ למקומו וואס האט נישט די חומרא. יעצט אי ממשלא לשמה, אוי אפשר זאל מען עס ארויסלערנען פון א מחשבה שלא לשמה מיט א קל וחומר, similar וואס מ'האט געלערנט לגבי חוץ לזמנו און זאגן אזוי, אויב א מחשבה שלא לשמה וואס פסל'ט נישט ביי רוב זבחים, פסל'ט יא ביי חטאת פנימי ווייל ס'איז א העכערע מדריגה, אז א מחשבה חוץ למקומו וואס פסל'ט ביי די אנדערע זבחים, איז דען נישט זיכער ס'זאל פסל'ן ביי חטאת פנימי? So לכאורה קען מען פרעגן די פירכא אויף די קל וחומר, ווייל מה למחשבת שלא לשמה וואס האט א צד חמור שכן נוהג בבמה, אפילו א במה וואס מ'האט געקענט לייגן יעדע איינער אין זיין backyard פאר ס'איז געווען אפיציעל די מזבח און סערוויס, האט מען געקענט יעדע איינער געקענט אליינס שעכטן קרבנות, מ'האט געקענט דעמאלס שעכטן אויף די במות, ממילא מה שאין כן חוץ למקומו וואס איז נישט שייך ביי א במה ווייל די עצם במה איז חוץ למקומו, ס'איז נישט אין בית מקדש, אויב אזוי איז עס אויך נישט געווען ס'איז נישט געווען קיין קרבנות במות יחיד restriction בכלל, ווי מ'האט געקענט יעדער איינער קען האבן זיין אייגענע backyard א במה און דארטן מקריב זיין, אויב אזוי קען איך זאגן אזוי ווי די חומרא אזוי ווי ס'איז הארבער די מחשבת שלא לשמה ווי די מחשבה חוץ למקומו, אזוי אויך לגבי די פסול פון חטאת פנימי, קען זיין ס'איז דווקא מחשבת שלא לשמה זאל פסל'ן, אבער מחשבת חוץ למקומו זאל נישט פסל'ן. זאגט די גמרא ניין, שלא לשמן במאי נוהג, ביי וועלכע קרבנות טרעפט מען אז ס'גייט אן די פסול וועגן א מחשבה שלא לשמה, דווקא פסח וחטאת. פסח וחטאת בבמה לא קרבי. לאמיר טראכטן, מען קען נישט מקריב זיין א קרבן פסח, מען האט מתיר געווען צו שעכטן אויף א במה, דווקא א נדר אדער א נדבה, א עולה און א שלמים האסטו געקענט טון אין דיין backyard. זאכן that were mandatory, די פסח און א חטאת, קען מען נישט ברענגען בנדר און נדבה. אויב אזוי, די פסול פון שלא לשמה איז נישט אנגעגאנגען ביי במת יחיד, און איך זע נישט די צד חמור ביי מחשבה שלא לשמה וואס גייט נישט אן ביי מחשבת חוץ למקומו. אויב אזוי קען איך דרש'נען קל וחומר פון מחשבה שלא לשמה אויף א מחשבה חוץ למקומו ארויסלערנען אז עס גייט זיין פסול מהחטאת הפנימית. ואיבעית אימא אויב דאס זאל איך זאגן א בעסערע תירוץ, היקשא, ס'איז א היקש, די פסוק זאגט ומה יאכל יאכל, מבשר זבח שלמים ביום השלישי לא ירצה, די דריטע טאג איז נישטא קיין שום קרבן וואס מ'קען עסן, ס'איז שוין חוץ לזמנו, המקריב אותו לא יחשב לו, it's not considered like you brought a קרבן, פיגול יהיה, דרש'נט מען ביום השלישי, דאס מיינט עס איז די דריטע טאג, די time expired, חוץ לזמנו. פיגול יהיה זה חוץ למקומו. היות די צוויי מחשבות זענען געשריבן געווארן אין איין פסוק מאכט מען א היקש פון איינס צום צווייטן, היות מען האט זיי מקיש געווען גיי איך ארויסזען אז מחשבת חוץ לזמנו גייט אונז לערנען אויף מחשבה חוץ למקומו און קענסט מיך נישט פרעגן א פירכא אויף די לימוד ווייל אונז ווייסט מען א כלל אויף א היקש פרעגט מען נישט קיין קשיות. So די משנה האט געברענגט רבי שמעון וואס האלט אז בדרך כלל. ארבעט נישט קיין מחשבת פסול ווען מען פירט די דם הזבחים, היות מען קען עס מקריב זיין אויף אופן וואס פעלט נישט אויס קיין הולכה, לשיטתו א עבודה וואס מען קען מבטל זיין that's not mandatory, איז נישט גענוג א חשוב'ע עבודה אז ס'זאל זיין א מחשבת פסול. רבי שמעון בן לקיש האט מעורר געווען אז א חפץ פנימי איז א יוצא מן הכלל, היות זיין שעכטן די עזרה און די געבן די בלוט איז אין די היכל, קען מען עס נישט מקריב זיין אויף אופן וואס מען זאל נישט דארפן פירן, it's mandatory צו פירן די בלוט, אויב אזוי ביי די קרבן איז פירן די בלוט א עבודה וואס מען קען נישט מבטל זיין, און רבא איז gonna elaborate this very very nicely, multiple אינטערעסאנטע הלכות. אמר רבא, אם תמצא לומר, אויב דאס וועלן זאגן אז רבי שמעון סבר לה כבריה, אז רבי שמעון האלט אזוי ווי זיין זון רבי אלעזר, דאמר וואס ער האלט, בין האולם ולמזבח, די whole territory צווישן די אולם און די מזבח איז considered צפון, אז די אלע קרבנות וואס מען דארף שעכטן א שחיטה בצפון, על פי פשטות קדשי קדשים איז שחיטתם בצפון, right? מען זאגט עס אינדערפרי, ווי איז די צפון? די גאנצע וואנט אקעגן די מזבח הצפוני, ס'איז געווען די גאנצע וואנט פון הצפון, ס'איז געווען ברייט לאמיר זאגן לכל היותר 32 אמות, against יענע גאנצע וואנט די כותל הצפוני, דארט האט מען געשאכטן די קרבן על ירך המזבח הצפוני. ר' אלעזר ברבי שמעון זאגט, איך נעם די גאנצע עזרה, and I'm like gonna split it into two parts. איין חלק גייט הייסן צפוני, די צווייטע חלק גייט הייסן דרומי. Any פלאץ ווי דו ווילסט אין די first portion וואס הייסט צפון, איז that's good enough, that's שחיטתם בצפון. אויב אזוי איז שייך מען זאל שעכטן ביי די טיר פון די אולם, וואס איז exactly האלב פון די עזרה, האלב פון די פתח זאל האבן א דין אזוי ווי דרום, האלב די דין זאל די טיר זאל האבן א דין אזוי ווי צפון. דא אין מאנסי איז דא plenty lots אויף די border פון ספרינג וואלי און מאנסי, וואס א חלק פון די lot איז אין מאנסי און א חלק פון די lot איז אין ספרינג וואלי. So די זעלבע זאך, האלב פון די טיר קען זיין האלב אין די עזרה און האלב זאל זיין אינדרויסן. איין חלק פון די חוץ פון די טיר גייט הייסן צפוני און איין חלק גייט הייסן דרומי. לויט ר' אלעזר ברבי שמעון איז שייך צו שעכטן קדשי קדשים ממש ביי די טיר פון די אולם על צד צפוני, גייט אויסקומען אזוי אז אין מחשבה מועלת, א מחשבה פון פסול גייט נישט קאליע מאכן בהולכת החטאות הפנימיות אלא מפתח אולם ולפנים, נאר פון די טיר פון די אולם און מער אינעווייניג, נישט בשעת מען פירט עס ביז די טיר פון די אולם, היות מען קען נישט שעכטן ממש לעבן די טיר, קומט אויס נאר די חלק ההולכה פון דארטן ווייטער איז א עבודה וואס מען קען נישט cancel ען, that's mandatory, אבער די חלק ביז אהין איז א עבודה וואס מען קען מבטל זיין, און מחשבת פסול גייט נישט ארבעטן לויט ר' שמעון. Now, די לחם הפנים האט מען אנגעגרייט אויף די שולחן אין די היכל. On top פון די לחם הפנים איז געווען שני בזיכין, אזעלכע צוויי גרויסע לעפלעך פון לבונה. יעדע שבת האט מען אראפגענומען די ברויט מיט די לבונה פון on top פון די שולחן און מען האט געלייגט נייע ברויט, נייע לבונה on top פון דעם. די בזיכי הלבונה האט מען אראפגענומען, מען האט עס גענומען צו די מזבח אין די עזרה, און מען האט עס מקטיר געווען אויף די מזבח. די לחם האט מען צוטיילט פאר די כהנים. מקטיר זיין די לבונה, די חלק אויף די מזבח האט מתיר געווען, דאס איז געווען די שליסל מען זאל מעגן עסן די ברויט. So לגבי די לחם איז אזוי ווי די זריקת הדם לגבי בשר, און אזוי ווי דארט יענץ איז מתיר, די שפריצן די בלוט איז מתיר די פלייש, איז דאס מתיר די, איז דאס מתיר די די ברויט. אויב אזוי, אויב בשעת'ן די עבודה פון די לבונה, לויט רבי שמעון דווקא אויב מען קען עס מבטל זיין, האט ער געטראכט א מחשבה צו עסן די ברויט חוץ לזמנו, גייט ארבעטן די מחשבה צו מאכן די ברויט פיגול, מען זאל זיין חייב כרת על אכילתו. So רבי יהודה האלט א געוואלדיגע חידוש'דיגע דין. Even though אונז ווייסט מען אז ס'דארף מקטיר זיין די חלבים אדער אימורים אויף די גג פון די מזבח, on top פון די מזבח, האלט רבי יהודה אז די גאנצע שטח פון די עזרה החיצוני איז כשר מסדר צו זיין, דו קענסט choose ן any spot you want over there, נעם אפאר העלצלעך, מאך דארטן א מערכה, קענסט דארטן פארברענען. קומט אויס, ווען דו גייסט ארויס מיט די צוויי בזיכי לבונה, די רגע דו טרעטסט אריין די עזרה, די second דו גייסט ארויס פון די טיר פון די אולם, ביז קענסטו שוין דארטן מקטיר זיין, ס'איז כשר. So every step פון דארטן ווייטער, באמת איז א הליכה וואס מ'קען מבטל זיין. So לויט ר' שמעון, since מ'קען עס מבטל זיין it's not mandatory, קען נישט קיין מחשבת פיגול קאליע מאכן at that point. So ואם תמצא לומר, אויב עס וועלן זאגן אז ר' שמעון סבר לה כרבי יהודה, דאמר וואס ער האלט, תוך עזרה מקדש, די floor פון די עזרה איז גענוג הייליג אזוי ווי די מזבח אליינס. אויב אזוי אין מחשבה מועלת בהולכת סילוק בזיכין, גייט א מחשבה נישט צו פסל'ן, נישט קענען קאליע מאכן ווען מ'פירט די לעפלעך פון די שולחן צו די מזבח החיצון, אלא מפתח היכל ולחוץ, ביז מ'גייט ארויס צו די אולם, צו די floor פון די עזרה, because any step further איז still איז not mandatory אויב אזוי קען עס נישט פסל'ן. אבער דאס איז קלאר, די בזיכין זענען געווען די היכל, און די הקטרה דארף זיין אינדרויסן נאך די פתח האולם. קומט אויס די שטח פון די היכל וואס מען דארף אדורכגיין די אולם אנצוקומען אינדרויסן, מוז מען דארטן אהינגיין, that is mandatory, אויב אזוי, דאס איז א חלק וואס מען קען נישט מבטל זיין. So ואם תמצא לומר, אויב עס וועלן זאגן אז די floor פון די עזרה איז כשר מקטיר צו זיין whichever location you choose, און אויך סבר קדושת היכל ואולם חדא היא, די גאנצע היכל, די גאנצע אולם איז איין גרויסע קדושה, די אולם קען מען אויך אוועקשטעלן די שולחן און מסדר זיין דארטן לחם הפנים, גייט אויסקומען אז אין מחשבה מועלת, א שלעכטע מחשבה קען נישט פסל'ן די בזיכי הלבנה, אלא מפתח אולם ולחוץ, נאר within די 5 אמות, די טיף פון די אולם איז געווען ברייט 5 אמות, 10 פיס בערך, אבער נישט אין די חלל האולם אליינס. היות לויט דער סברה קען איך אוועקשטעלן די שולחן אין די אולם ביי די טיר, און דאס פירן די לבנה אין די אולם איז א עבודה וואס מען קען מבטל זיין, אז מען קען עס מבטל זיין, דעמאלס קען מען עס, קען מען נישט פסל'ן א מחשבה פון חוץ לזמנו. און די פירן דארטן איז נישט קיין חלק וואס מען, ס'איז נישט אין די הולכה א חלק וואס מען קען נישט מבטל זיין, נאר אין די חלל פון די פתח האולם אליינס, ביז ס'וועט זיין די floor פון די עזרה. זאגט רבא, let's take it one step further. ואם תמצא לומר, אויב עס וועלן זאגן on top of the two things we just mentioned, תוך הפתח כלפנים, אז די actual width פון די טיר איז אזוי ווי עס איז אינעווייניג, קומט אויס מ'קען דארטן בעצם אוועקשטעלן די טיש דארטן אליינס, די שולחן אליינס. אויב אזוי, אין מחשבה מועלת גייט א מחשבה צו פסל'ן נישט קאליע מאכן די שני בזיכי הלבנה, אפילו פסיעה אחת, even one step, אלא בכדי הושטת ידו, נאר ווען מ'שטרעקט ארויס די האנט פון די חלל פון די טיר פון די אולם צו די אוויר פון די רצפת העזרה. So יעדע הולכה פון די שולחן ביז די עק פון די חלל פון די טיר איז עבודה וואס מ'קען מבטל זיין, ווייל קענסט דארטן אוועקשטעלן די שולחן אליינס, מ'דארף עס גארנישט פירן. די הולכה פון אנהייב פון די floor פון די עזרה ביז די מזבח איז עבודה וואס מ'קען מבטל זיין, ווייל קענסט מקטיר זיין די לבנה אויף די floor גלייך ווען דו קומסט אריין אין די אולם. קומט אויס די פירן די לבנה איז א חלק וואס מ'קען נישט מבטל זיין, נאר די חלק פון די פתח האולם, פון די חלל פתח האולם צו די אוויר רצפת העזרה, די step, די חלק דארף נישט זיין קיין פסיעה, נאר מ'קען עס איבערגעבן from hand to hand, די כהן וועט דארטן שטיין ביי די חלל הפתח גייט עס איבערגעבן מיט די בזיכין צו די עזרה. אויב אזוי, אויב מ'גייט אננעמען די אלע זאכן וואס מ'האט יעצט געשמועסט גייט אויסקומען אז לויט ר' שמעון, מחשבת פסול קען נישט ארבעטן דווקא ביי עבודה וואס מ'קען נישט מבטל זיין, גייט נישט ארבעטן קיין מחשבת פסול ווען מ'פירט די לבנה נאר בשעת'ן אויסשטרעקן די האנט פון די פתח האולם צו די אנהייב פון די עזרה, ער קען שטיין אויף איין פלאץ און עס איבערגעבן צו אינעווייניג. זאגט רבא ואם תמצא לומר one more, אויב דאס וועלן זאגן on top פון די דריי זאכן, סבר האלט ר' שמעון אז הולכה שלא ברגל, ווען מ'געט עס איבער by hand to hand, נישט מיט רוקן די פיס, לא שמה הולכה הייסט נישט קיין הולכה, איז מעגליך אז אין מחשבה מועלת כלל, מ'קען נישט פסל'ען ווען מ'געט איבער די לבנה ווייל ס'נישטא קיין שום חלק פון די הולכה וואס איז mandatory מיט די פיס און ממילא קען מען עס נישט, it's not mandatory to be there, קען מען נישט, קען נישט קיין מחשבת פסול פיגול פסל'ען. אמר ליה אביי לאמוראה דרב חסדא, האט אביי געזאגט דארטן צו דעם מתורגמן, אדער איז געווען איינער וואס האט איבערגעזעצט פון א אנדערע שפראך, אדער איינער דער ראש ישיבה האט געהאט א שטילע שטימע, האט ער געהאט א איבערזאגער וואס האט געזאגט זייער הויעך, בעו מיניה מרב חסדא הולכה בזר מאי, מעג מען דערפירן די בלוט, איז כשר דורך א זר אדער נישט? ס'דא עבודות וואס זענען כשר דורך א זר, right? שחיטה איז כשר דורך א זר, וואס איז מיט הולכה? אמר ליה האט רב חסדא געענטפערט כשרות איז כשר, און I have backing from a פסוק, ומקרא מסייעני, איך האב א פסוק that backs me up, די פסוק זאגט, וישחטו את הפסח, ויזרקו הכהנים מידם, והלוויים מפשיטים, די לווים האבן אראפגעצויגן די skin, so ס'איז משמע פון די פסוק, וישחטו, ויזרקו הכהנים מידם, די כהנים האבן געשפריצט די בלוט האבן עס גענומען פון וועמען? פון די האנט פון די שוחטים. קומט אויס מן הסתם זענען די שוחטים געווען זרים, ווייל א זר איז כשר. זאגט דער פסוק, נאכדעם וואס די כהנים האבן מקבל געווען די בלוט האבן זיי עס איבערגעגעבן פאר די שוחטים וואס זענען געווען א זר, און זיי האבן עס געפירט צו די כהנים וואס זענען געווען ביזי בזריקה. so איז משמע אז ס'איז כשר בזר. מתיב רב ששת, רב ששת פרעגט א קשיא פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, זר, א זר, איינער וואס איז נישט קיין כהן, אדער א כהן ואונן וואס איז אויך א אונן, י"ד עמוד ב', שיכור, ובעל מום, בקבלה אדער בהולכה אדער בזריקה איז עס פסול. So one of them was א זר. וכן יושב, דער וואס זיצט בשעת די עבודה, וכן שמאל, ער נוצט נישט זיין רעכטע האנט, איז אויך פסול. שטייט בפירוש אין די ברייתא אז הולכה בזר איז פסול. תיובתא, אפגעפרעגט, זעהן מיר טאקע אז ס'איז א א שטארקע קשיא צו די ווערטער פון רב חסדא. פרעגט די גמרא, זייער פיין, האסט א גוטע קשיא, אבער רב חסדא קרא קאמר, למעשה ער האט די שטערקסטע backing, האט א פסוק that backs him up, וישחטו הפסח, ויזרקו הכהנים מידם, איז משמע די בלוט איז געקומען צו די כהנים דורך די ישראל די שוחט, איז משמע אז די שוחט האט עס געפירט צו די כהנים, די הולכה איז געווען דורך א זר. זאגט די גמרא, דעביד מעשיה איצטבא, די שוחט איז געשטאנען דארטן אזוי ווי א עמוד, ער איז געשטאנען אזוי ווי א בימה, ער איז געשטאנען אויף איין פלאץ, ער איז געשטאנען אויף זיין פלאץ, ער האט געהאלטן אזוי ווי א stage ווי מען לייגט עס אראפ, נישט ער האט עס גערוקט נענטער צו די כהן, so די שוחטים זענען געשטאנען אויפן פלאץ לעבן די כהן, ער האט עס געהאלטן, ער האט מקבל געווען פון די כהן וואס האט גענומען די בלוט פון די בהמה, די כהן האט עס אים געגעבן צו האלטן פאר א מינוט. נאכדעם וואס ער האט עס מקבל געווען, זיי האבן עס דארטן געהאלטן ביז דער כהן איז געקומען און גענומען פון אים און געפירט ווייטער, זיי האבן עס אין ערגעץ נישט גערירט, זיי האבן נישט גערוקט קיין פיס, זיי האבן נישט אויסגעשטרעקט קיין האנט, nothing, they stood in one place like a dummy. אויף אזא אופן האט דער זר עס נישט גענומען, האט נישט קיין שום חלק מיט די הולכה, נאר זיי האבן פשוט געווען א עמוד און ממילא זיי האבן עס געהאלטן פאר א שטיק צייט. so ס'איז א נייע פשט און דער כהן איז צוגעגאנגען צום עמוד. right? ער איז געווארן די עמוד, ער איז געווען די בימה, ער איז געשטאנען אויפן פלאץ. ער האט, דער כהן האט עס געגעבן צו די ישראל און ער האט עס גענומען פון דארט. ר' סטעפאנסקי האט געוואלט איינפירן א נייע כולל בשם כולל חזרת הש"ץ. פארוואס? מענטשן וואס לערנען נישט א גאנצן טאג האבן נישט קיין צייט צו האבן אזוי, אבער בשעת די הויכע שמונה עשרה, דעמאלטס קוקט מען גוט אריין. אדער דו ווילסט רופן כולל חזרת הש"ץ. אבער דוד שמואל האט געוואלט זאגן אז אז דעמאלטס ווערט מען, ער האט מרחיב געווען אביסל אויף דעם, ער got excited אז די חלק אז בשעת בשעת דעמאלטס קען מען גוט גוט לערנען, האט ער געזאגט כי מציון, דורך דעם וואס א בעל תפילה ציט אויס דאס דאווענען, תצא תורה, דעמאלטס ווערט מען א תלמיד חכם. דאס א אבער א בעל אמאל האט א בעל תפילה זיך עפעס אויפגעריסן, ער האט זיך אויסגעצויגן דארט, פרעגט אים אלע, דער גבאי קומט צו צו אים נאכדעם, נאך די הויכע שמונה עשרה, פרעגט וואס איז געשען, זאגט ער האסט מיר געזאגט גיי צו, איך האב מקיים פסק געווען, איך האב געצויגן, אבער דעמאלטס דעמאלטס ווערט מען א תלמיד חכם, דאס איז דער עמוד וואס מען רעדט דא וועגן די כהן. רבה ורב יוסף דאמרי תרוייהו, רבה ורב יוסף האבן ביידע געזאגט הולכה בזר, די זאך אז א זר מעג עס פירן, מחלוקת ר' שמעון ורבנן. ר' שמעון דאמר, ר' שמעון זאגט אין אונזער משנה אז עבודה שאפשר לבטלה לאו עבודה איז נישט קיין עבודה, כשרה בזר איז כשר ביי א זר. פארוואס? ווייל ס'איז נישט קיין עבודה. לרבנן, די תנא קמא פון די משנה וואס דינגט זיך און האלט אז הולכה איז א עבודה גמור און ממילא גייט ארבעטן די מחשבת פסול, אויב אזוי איז עס פסולה ווייל ס'איז א עבודה איז עס פסול בזר. אמר לי אביי, האט אביי געזאגט וואס שחיטה, דאס איז קלאר, שחיטה, די עבודה איז שאי אפשר לבטלה, it's mandatory, מ'קען נישט ברענגען א קרבן אן שעכטן, וכשרה בזר, זעסטו די פאקט אז א חשוב'ע עבודה מוז נישט זיין דווקא דורך א כהן, so אי אפשר לבטלה איז not די point אז ס'זאל זיין פסול ביי א זר אדער פארקערט, אויב אזוי קען מען נישט מחליט זיין אז לויט די רבנן היות הולכה איז considered א עבודה אז ס'זאל נישט זיין כשר ביי א זר. אמרי ליה, האט רבה בר יוסף געזאגט צו אביי, שחיטה לאו עבודה, שחיטה איז נישט קיין עבודה, ווייל אלע פסולים פון עבודה זענען כשר ביי דעם, אפילו א בעל מום מעג זיין א שוחט, that's not a problem. היות שחיטה איז נישט considered א עבודה, קענסטו נישט ברענגען ביי אנדערע זאכן that are confirmed to be א עבודה, אזוי ווי הולכה, און זאגן אה, ס'איז כשר ביי א זר. so לויט די רבנן וואס האלטן אז הולכה איז considered א עבודה וואס מ'קען נישט מבטל זיין, גייט עס נישט זיין כשר ביי א זר. פרעגט די גמרא ולא שחיטה הייסט נישט קיין עבודה? והאמר רבי זירא אמר רב, שחיטת פרה, מען רעדט דא וועגן די פרה אדומה, בזר דורך א ישראל, פסולה איז פסול. והאמר רב עלה האט רב געזאגט אויף דעם, אלעזר וחוקה כתיב ביה, שטייט אין די תורה לגבי שעכטן די פרה אדומה, ונתתם אותו אל אלעזר אותה אל אלעזר הכהן ושחט אותו, ווער דארף שעכטן די פרה אדומה? דער כהן. שטייט זאת חוקת התורה, דער חוקה קומט אונז לאזן הערן אז ס'איז מעכב, it's mandatory, it's not optional. זעהן מיר אז א פלאץ ווי די תורה האט מקפיד געווען ס'זאל זיין דורך א כהן איז considered א עבודה. אויב אזוי איז צוריק שווער די אביי'ס קשיא, היות פון שעכטן פון אנדערע זאכן קען דאך ארויסלערנען אז עבודה וואס מ'קען נישט מבטל זיין זאל זיין כשר, וויאזוי ווילסטו ארויסלערנען אז א עבודה, פארקערט מ'זאל ארויסלערנען פון דא אז א עבודה וואס איז כשר וואס איז א וויכטיגע עבודה וואס מ'קען נישט מבטל זיין זאל זיין כשר ביי א זר פון פרה אדומה. זאגט די גמרא, ניין, שאני פרה, פרה איז אנדערש פון אנדערע זבחים, דקדשי בדק הבית היא, ס'האט נישט קיין קדושה, ס'האט נאר קדושת דמים, ס'איז קדושת בדק הבית, ס'האט נישט קיין קדושת מזבח, די קדשי בדק הבית האט טאקע נישט קיין שם עבודה, ממילא גיי איך זאגן די reason פארוואס שעכטן די פרה אדומה איז פסול דורך א זר איז נישט ווייל ס'איז considered א עבודה, נאר ס'איז א גזירת הכתוב. ביי קדשי המזבח, וואס איז יא תורת עבודה, גיי איך זאגן אז א שחיטה הייסט נישט קיין חשוב'ע עבודה אזוי ווי אנדערע עבודות. פרעגט די גמרא ולאו כל דכרין איז דען דאס נישט קיין קל וחומר? קדשי בדק הבית הוי עבודה, אויב לגבי קדשי בדק הבית זאגסטו אז שחיטה איז considered א עבודה, even though ס'איז נישט considered א עבודה, קדשי מזבח לאו עבודה, איז דען נישט קדשי מזבח זיכער א עבודה? ס'איז אסאך א העכערע מדריגה, that should for sure be א עבודה. אויב די עצם, לכאורה די עצם זאך וואס די תורה האט געזאגט א כהן דארף שעכטן די פרה אדומה, איז ווייל לגבי די שחיטה האט די תורה געזאגט דאס הייסט א, ביי די פרה אדומה איז עס considered א עבודה, even though ס'איז נישט א high level עבודה, ס'איז נישט קיין קדשי קדשים, ס'איז קדשי בדק הבית, ס'האט נישט קיין שם עבודה ממש. אויב אזוי לכאורה האבן מיר א קל וחומר, אויב לגבי קדשי בדק הבית וואס האט נישט קיין שם עבודה ממש, טרעפט מען אז די תורה האט עס מחשיב געווען אזוי ווי א real די שחיטה הייסט א עבודה, לגבי קדשי מזבח וואס האט זיכער א שם עבודה, איז דען נישט זיכער אז די תורה זאל עס רעכענען פאר עבודה? אמר רב שישא בריה דרב אידי, פון דעם וואס די תורה האט געזאגט אז א כהן דארף שעכטן די פרה אדומה, קענסטו נישט ברענגען אז ס'הייסט א עבודה, ווייל איך קען זאגן מידי דהוה אמרת נגעים, ס'דא זאכן וואס דארף זיין, מ'רעדט דאך וועגן צרעת, ווער דארף פסק'נען? דווקא א כהן, דלאו עבודה היא איבעיא קינא, even though ס'איז נישט קיין עבודה, דארף מען נאך אלץ האבן א כהן זאל עס פסק'נען. גיי איך זאגן די זעלבע זאך לגבי שחיטת פרה אדומה, די פאקט אז די תורה האט געזאגט אז א כהן זאל עס טון, דאס איז א גזירת הכתוב, אבער נישט ווייל ס'איז considered א עבודה. so מ'רעדט וועגן מראות נגעים, ס'איז דא אפילו א ישראל, א תלמיד חכם, א גרויסער תלמיד חכם, א כהן א עם הארץ, דער כהן האט נישט קיין אהנונג וואס ער זעט, דארף דער תלמיד חכם זאגן פאר די כהן וואס צו פסק'נען, און דער כהן זאל זאגן טהור אדער טמא, ער דארף זיין the one that says it. די גמרא אין יומא דף ע"א עמוד ב' זאגט, ס'איז אמאל געווען בזמן בית שני האט מען באגלייט די כהן גדול, בזמן בית שני זענען די כהנים גדולים נישט געווען די ווער ווייסט וואס די גרעסטע מעביר רב אשי, מען האט באגלייט דארטן די נאך די עבודה פון יום כיפור, ס'איז אדורך געגאנגען שמעיה און אבטליון, שמעיה און אבטליון זענען געווען בני גרים, אבער זענען געווען די גדולי הדור, די גאנצע עולם האט געדראפט די כהן גדול און מען האט אנגעהויבן באזינגען שמעיה און אבטליון, מסתמא האט זיך די ניגון געטוישט פון שאו שערים ראשיכם, ששון גל ימים על ימי מלך, מסתמא האט זיך געטוישט די ניגון, מען האט באגלייט שמעיה ואבטליון, דער כהן גדול האט זיך געטראפן אן חסידים, ער איז געווארן באליידיגט, האט ער געזאגט צו שמעיה און אבטליון, ייתון בני עממין לשלום. זיי האבן זיי באגריסט, he greeted די שמעיה און אבטליון, אבער מיט א שטעך. ער האט געזאגט, די בני גרים, איך בין א כהן מיוחס, עטס זענטס בני גרים, די בני עממין, די גרים זאלן גיין לשלום. האבן שמעיה און אבטליון געענטפערט, ייתון בני עממין לשלום, דעבדי עובדא דאהרן, זאלן די קינדער פון גרים קומען וואס האבן געטון די עבודה פון אהרן, ולא לייתו בר אהרן לשלום, און די קינדער פון אהרן זאלן נישט קומען לשלום, דלא עבדי עובדא דאהרן. so רש"י לערנט, אהרן איז געווען די אוהב שלום ורודף שלום, יא, so דער גר וואס איז א אוהב שלום ורודף שלום איז חשוב'ער ווי דער כהן וואס איז געקומען מצער זיין אנדערע אידן. די הייליגע קאזשניצער מגיד זאגט, based אויף וואס ער האט געהערט פון זיין רבי, דער הייליגער רבי רבי בער ברוח הקודש, אזוי שרייבט ער, אז דרך הצדיקים להרים השליח ציבור בקדושתם, דורך זייערע דאווענען פון די צדיקים זענען זיי מעלה די בעל תפילה אליינס, דורך די קדושת הצדיק ברענגט מען ארויף די תפילות פון די שליח ציבור. פאר דעם איז געווען די מנהג אין אונזער היימישע פלעצער אז די רביס האבן געטראגן א קיטל ראש השנה ביי שחרית, even though זיי האבן נישט געדאווענט פארן אוונט. פארוואס? ווייל די רבי איז מעלה די תפילות האט מען געטראגן א קיטל even though ער איז נישט official די בעל תפילה. ביי די עטרת צבי, די הייליגע זידיטשויבער איז אמאל געווען א בעל שחרית א פשוטע איד, און איינער פון די חסידים איז צוגעגאנגען complain ען, ס'פאסט נישט אז א פשוטע איד זאל זיין די בעל תפילה. זאגט ער don't worry, ער דאווענט, ער שטייט נאר דארט, איך דאווען, ס'איז מסודר. כ'דענק כ'בין געווען ביי אבילות, איך האב געזוכט א early מנין, האב איך געטשעקט ביי איינע פון די פלעצער, די מסתמא די שנעלסטע מנין אין מאנסי, האט ער מיר, האב איך געפרעגט אויב איך קען דאווענען פארן עמוד, זאגט ער דו קענסט דאווענען, דו קענסט טון וואס דו ווילסט, דו קענסט שטיין ביים עמוד, געזונטהייט, איך דאווען, ס'נעמט שנעלער ווי א מנחה, איך דאווען פארן עמוד, דו קענסט שטיין דארט, געזונטהייט. so ס'איז דא א מענטש וואס שטייט ביים עמוד איז איין זאך, און נאכדעם איז דא דער וואס וואס דרייווט עס ממש. האט דער דברי ישראל געזאגט דאס אויף דעם קען מען מסביר זיין די גמרא, מן הסתם דער כהן וואס איז געווען דאמאלס בשמעיה ואבטליון איז נישט געווען ווער ווייסט וואס, נישט געווען אזוי צוגעפאסט, נישט געווען דער גרויסער תלמיד חכם, מסתמא האט ער נישט זוכה געווען ארויפצוברענגען די קדשי קדשים אליינס נאר דורך די תפילה פון שמעיה ואבטליון, זיי מוזטו הויבן all the way. האבן זיי געענטפערט צו די כהן גדול, זיי נישט אזא בעל גאווה, even though אונז זעמיר בני עממין און גרים, אבער אונז טוהן מיר די עובדא די עבדי עובדא דאהרן, אונז האבן מיר מעלה געווען די עבודה פון אהרן, אונז האבן עס ארויפגעברענגט דורך זיי, so זיי דיך נישט אזוי בעל גדול. אז די גמרא גייט פרעגן נאך א קשיא אויף רבין און ר' יוסף, מען האט זיך געלערנט לגבי לויט ר' שמעון וואס האלט אז הלכות הדם איז נישט considered א עבודה לגבי מחשבת פסול פארוואס ווייל מען קען עס מבטל זיין, לכאורה זאל עס אויך זיין כשר ביי א זר. פרעגט די גמרא והלכות איברים, ווען מען פירט די איברים פון א עולה לכבש צו די ramp פון די מזבח, די עבודה שאפשר לבטלה היא, ס'איז מעגליך אלעס צו טון ביי די מזבח ממש מען זאל עס נישט דארפן פירן. ו. פסולה בזר, מיט דעם אלעם איז פסול ביי א זר. דכתיב שטייט אין פסוק והקריב הכהן את הכל והקטיר המזבחה, וואו מען מיינט זאל די תנא האט געדרשנט די הקרבה די והקריב שטייט דא זו הלכות איברים לכבש. זעט מען אז אפילו א עבודה וואס מען קען מבטל זיין ס'איז נישט mandatory ווייל מען קען עס שעכטן ממש דארטן דארף אויך זיין דורך א כהן. זאגט מען ניין ס'איז נישט קיין קשיא ווייל היכא דגלי גלי דארט ווי שטייט בפירוש אין פסוק דארף זיין דורך א כהן דארף עס זיין דורך א כהן אבער והיכא דלא גלי דארט ווי ס'שטייט נישט בפירוש אז ס'מוז זיין דורך א כהן גלי האט די תורה געזאגט אז ס'מוז נישט זיין. פרעגט די גמרא ולאו כל דכני, איז דען דאס נישט א קל וחומר? ומה הולכת איברים לכבש לא מעכבי כפרה? די פירן די איברים צו די כבש איז נישט מעכב די כפרה, ווייל די קרבן איז שוין מכופר געווארן איינמאל מ'האט געלייגט די בלוט, אפילו מ'האט נישט מקטיר געווען די איברים. און מיט דעם אלעם, בעי כהונה דארף עס האבן א כהן. אויב אזוי הולכת דם דמעכבי כפרה אן לייגן די בלוט גייט די קרבן נישט ווערן כשר, לא כל שכן איז דען נישט זיכער אז ס'פעלט אויס א כהן? so לכאורה די סברה איז אז די עבודה, יעדע עבודה וואס מער עיקר עס איז פאר די כפרה פון די קרבן, דארף עס זיין מער מיט א כהן. היי אויב אזוי קען איך זאגן אז קען ארויסלערנען פון די הולכת איברים צו די כבש אז ס'דארף זיין א כהן ביי הולכת הדם אפילו לויט ר' שמעון. און מנמל האט מען טאקע אזוי געלערנט אמר עולא אמר רבי אלעזר הולכה בזר פסולה אפילו לר' שמעון א אפענע ברייתא exactly אזוי אפילו לויט ר' שמעון פירן די בהמות דורך א זר איז פסול אפילו לויט ר' שמעון. איבעיא להו האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה. הולכה שלא ברגל, ער שטייט אויפן פלאץ און ער געט עס איבער. שמה הולכה או לא שמה הולכה, איז דא considered הולכה אדער נישט? אויב א זר גייט עס טון גייט עס ווערן פסול, אדער אויב דער כהן גייט טראכטן א מחשבת פסול דעמאלס גייט עס פסל'ן די קרבן, לויט די רבנן וואס האלטן אז ס'ארבעט מחשבת פסול ביי הולכה, איז דאס גענוג צו פסל'ן אדער קען זיין ס'הייסט נישט קיין הולכה כלל און ס'איז נישט שייך ס'זאל דעמאלס זיין קיין פסול. זאגט די גמרא תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א ברייתא. אונז האבן געלערנט וכן יושב, א כהן וואס זיצט, וכן שמאל, ער טוט עס אויך די לינקע האנט, פסול איז פטול, פסול ווען ער איז מקבל די בלוט, ווען ער פירט עס און ער שפריצט עס, לכאורה דער וואס טוט עס זיצנדיגערהייט אזוי ווי שטייט אין די ברייתא איז ער זיצט אויף איין פלאץ און ער געבט עס איבער צו די נעקסטע כהן נענטער צו די מזבח. אויב אזוי קען מען לכאורה מדייק זיין פון די ברייתא אז דער וואס זיצט און פירט עס אויף א פלאץ איז נישט פסול, נאר ווייל ער זיצט, די פסול איז ווייל ער איז א יושב, ער זיצט אויפן פלאץ. אבער הוא עומד דומיא דיושב, אויב ער שטייט אויף איין פלאץ, he doesn't move און ער געט עס איבער, ער רוקט זיך נישט מיט די פיס, כשר וואלט עס געווען כשר. זאגט די גמרא דילמא קען זיין אז יושב דקא שייף מישב אפילו ער זיצט he is pushing himself moving around, אויב אזוי הייסט עס אביסל הולכה, די פסול איז נאר וועגן יושב. עומד דומיא דיושב און די זעלבע זאך ביי די עומד דנייד פורתא ער שאקלט זיך אביסל ארום, ווייל טאמער ער איז ממש he doesn't move at all קען זיין ס'הייסט נישט קיין הולכה. זאגט די גמרא תא שמע איך דיר ברענגען א ראיה פון די משנה וואס זאגט דארטן די סדר פון שחיטת קרבן פסח, שחט ישראל, א ישראל האט געקענט שעכטן, וקיבל הכהן, די כהן האט עס מקבל געווען, נתנו לחבירו האט עס געגעבן פאר די חבר, והחבירו לחבירו, עס איז געווען אזא assembly line, איינער האט עס איבערגעגעבן פאר איינעם צום צווייטן, עס איז געווען צוויי שורות, איינס פון גאלד און איינס פון זילבער, was very very systematic, און דער לעצטער כהן ער האט געשפריצט די בלוט. זעהן מיר פון דא אז הולכה איז כשר אפילו דורך סתם איבערגעבן, because nobody moved, אלע כהנים זענען געשטאנען אויפן פלאץ און they were just changing hands, ס'איז געקומען א ליידיגער מ'האט איבערגעגעבן אפילו. והתם נמי דניידי פורתא, זיי האבן זיך אביסל גערוקט. פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, אויב אזוי אז מ'האט זיך אביסל גערוקט וואס איז די חידוש? טאמער וואלט געווען די כוונה אז די כהנים האבן עס נישט גערוקט מיט די פיס at all מ'האט סתם איבערגעגעבן, דאן איז דא א חידוש אז הולכה שלא ברגל הייסט הולכה און ס'איז כשר. אבער אויב אזוי איז no חידוש מיט דעם. ברוב זאגט די גמרא מיט דעם אלעם איך קען דיר זאגן אז די משנה לערנט עס ברוב עם הדרת מלך, ס'איז א שיינע זאך אז די כהנים זאלן אסאך וואס מער כהנים זאלן זיין busy דערמיט, ממילא וואס מער געווען איז געווען א הולכה, נישט אז איין כהן זאל טון די גאנצע זאך. קומט אויס א אינטערסאנטע זאך, ס'איז די אז ס'איז געווען א beautiful מראה דארטן צו זען די system how systematic it was, ס'האט זיך געווען צוויי שורות ס'האט אויסגעזען איינס פון זילבער איינס פון גאלד ווי די כלים ס'איז געגאנגען אזוי שנעל, ס'האט אויסגעזען ווי די כלים פליען אין די לופטן, so עס איז געווען א beautiful beautiful זאך, אבער לויט וויאזוי מ'זאגט יעצט אז ס'דארף זיין כדי ס'זאל זיין א הולכה there has to be some movement on the feet, געווען עפעס similar צו די ירושלימ'ער טאנץ, די קאדאטשקע הין און צוריק, מ'איז געשטאנען אויף איין פלאץ און געטאנצן הין און צוריק און איבערגעגעבן איינס צום צווייטן. תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה, צום לערנען א משנה, קיבל, הכשר, א כהן וואס איז כשר האט מקבל געווען די בלוט ונתן לפסול האט עס איבערגעגעבן פאר א כהן וואס איז פסול, יחזיר זאל עס צוריק געבן לכשר צו דער כשר'ער כהן. די משנה לערנט אונז even though די פירן האט זיך געסטאפט פון די כשר דורך דעם וואס ער האט עס געגעבן צו די פסול'ע כהן, ווערט עס נישט פסול דורך דעם. Right? Just put it back and you're back to square one. נאך א זאך לערנט אונז די משנה, אז ברענגען די בלוט צו די מזבח וואס האט וואס דער כשר האט געטון נישט מיט די פיס נאר דורך איבערגעבן איז צו דער כהן וואס איז לעבן אים איז נישט considered הולכה. וויאזוי לערן איך דאס ארויס? ווייל היות די משנה זאגט מען דארף דער פסול דארף עס צוריק געבן צו דער כהן וואס איז כשר, ער דארף אים צוריק געבן, you going back one step like הארא, you going back one. אויב אזוי, ווייל דאס הייסט הולכה, כדי ער זאל צוריק געבן דורך איבערגעבן די בלוט נאכאמאל צו א כשר'ע כהן. דאס פרואווט אונז אז הולכת הדם אויף יענע פלאץ די ערשטע מאל דורך עס איבערגעבן צו די פסול'ע מענטש איז נישט considered א הולכה ווייל ער האט עס נישט געטון דורך רוקן די פיס. טאמער וואלט עס געהייסן א הולכה וואלט עס נישט געדארפט צוריק גיין נאך א step, ער וואלט עס געקענט געבן just צו די נעקסטע כהן just continue the line. אלא מאי מ'דארף עס צוריק געבן איז proof אז ס'הייסט נישט קיין הולכה. ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל איך וועל דיר זאגן, יחזיר הכשר ויקבלה, דער כשר'ער כהן זאל צוריק גיין צו דער פלאץ וואו ס'איז פריער געווען, און ער וועט דארפן like redo the whole thing. קומט אויס, דער משנה האלט אז איבערגעבן פאר דער ערשטער כהן צו דער פסול'ער איז considered א הולכה כשרה, אויב אזוי קענסטו זען אז די משנה לערנט either way, האסט נישט קיין ראיה דא פושט צו זיין די סברא. איתמר נמי האבן אויך איתמר האבן געלערנט אמר עולא אמר רבי יוחנן הולכה שלא ברגל לא שמה הולכה דאס הייסט נישט קיין הולכה ס'איז נישט אויף אזא אופן הייסט עס נישט איז נישט קיין הולכה ס'וועט נישט זיין כשר און אויב ער האט דעמאלטס געטראכט א מחשבת פיגול אדער א אנדערע פסול גייט עס נישט קאליע מאכן. Okay, so אונז זעהן מיר אז הולכה שלא ברגל הייסט נישט קיין הולכה פרעגט די גמרא אפשר לתקוני could we fix this אדער נישט? Could we reset אדער נישט? או לא אפשר לתקוני. זאגט די גמרא תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה ט"ו עמוד א', אונז האבן געלערנט אין א משנה נאך א צוויי מינוט, קיבל הכשר ונתן לפסול, דער כשר'ער כהן האט עס מקבל געווען די בלוט און עס געגעבן צו א פסול'ער כהן, יחזיר לכשר דארף מען עס צוריק געבן צו דער כשר, לכאורה וויל די משנה זאגן אז מען זאל צוריק געבן די פסול one step back צו דער כהן וואס דער כשר'ער כהן וואס האט עס אים געגעבן, פארוואס דארף פון דא און ווייטער זאל עס ווייטער זיין אויף א כשר'ע אופן, זעהן מיר פון די משנה we could reset it, מען געבט עס צוריק צו די פריערדיגע כהן וואס איז געווען כשר, even though ס'איז געווען שלא ברגל, זעהן מיר מ'קען ריסעטן. זאגט די גמרא, נהי נמי דיחזיר הכשר ויקבלנה, דער כשר'ער כהן גייט עס מקבל זיין, און ער גייט עס פון די פסול'ע און ער גייט עס צוריק נעמען, צוריק ברענגען צו די מזבח, אבער לכאורה קען מען פון דא אליינס פושט זיין די שאלה, ווייל אי סלקא דעתך, אויב דו גייסט וועלן זאגן אז הולכה שלא ברגל, לא אפשר לתקונה, קען מען עס נישט פיקסן, it's done, it's פסול, איפסלה לה, it's over, why you going back and resetting it, האסט גארנישט וואס איבערצוטון. זאגט די גמרא, נעם עס אריין קען איך זאגן אז הולכה שלא ברגל גייט יא פסל'ן די בלוט און מ'קען עס נישט פיקסן, ברענג מיר נישט קיין ראיה פון די משנה פארקערט, ווייל מי סברת דקאי זר גואי, מיינסטו דען אז דער זר, דער פסול'ער שטייט דארטן אינעווייניג נענטער צו די מזבח? ס'קען זיין לא, כ'קען דיך זאגן ס'רעדט זיך דקאי זר בראי, דער כהן שטייט מער צוריק, ער האט עס אים איבערגעגעבן for whatever reason אבער נישט אז ער האט עס צוריקגעברענגט, ממילא האסטו נישט קיין ראיה, on that note have a wonderful evening and thank you for listening, sorry for the longer שיעור. You would call that stationary.